Setelah resmi menikah dengan Song Joong Ki pada 31 Oktober 2017 lalu di Sila Hotel Seoul, aktris Song Hye Kyo mengunggah foto perdananya dengan sang suami di akun media sosial Instagram. Foto tersebut diambil setelah keduanya mengucap janji setia dalam sebuah pesta pernikahan tertutup yang hanya dihadiri keluarga dan kerabat dekat. Dalam keterangan foto, Hye Kyo menulis dalam dua bahasa, yakni bahasa Korea dan bahasa Inggris. Wanita yang biasanya tertutup soal hubungan pribadinya ini mengucapkan terima kasih atas pengertian dan perhatian yang diberikan publik terhadap keduanya. Kolom komentar Hye Kyo pun banjir ucapan selamat dan doa dari warganet. Joong Ki dan Hye Kyo dikabarkan tengah menjalani bulan madu di Spanyol, dan setelah kembali ke Korea Selatan, mereka rencananya akan menempati sebuah rumah di kawasan elit Itaewon.